Mamangai mabudi marosing leiba khun adugi machin tongba miyamna maming tehek panbada khangnaba ahal lama lerami. Mahangna khun adugi khunyaida chauraba sanjabung lamhang amaki mayaida sambal khaduna sanagi khunang ma tharami. Ahal adugi maming chawbal kawi, chawbalna khunyai sanjabungda thariba sana khunang asi atai karigi sunate. Sanjenaha kayana san ngakpa matamda nungju nungsa khangnabagidamagta mafam maduda sana khunang adu thabiramibani. Asum sahi kaya hokibana ningthijaraba manapungba sana khunang oirakli. Sana khunang aduda khungi ahal laman sanjenaha kayagi pothapam oirami. Mipung khudimagna chawban khongnang khong hainasu khangnaba khongnangni. Khongnangna asum mapung marai farakpadagi chawbandi ahal oiraduna magi mapunsi loiduna sana khongnang adu thamlamlaga nongakhre. Watta padaba nungai yaifaba imungni mahaki nupi ibe yaima mabukjel chawbi su nomba kanbi khungang chanurani. Ibe yaimagi masanupa ahal lanchenba nupi atonbi ibem nungsi makhoi anisu mama mapana yamna luna chana tawjarami. Pisak piklingaidagi luna chana tawjarakpa macha anido sanjen sangak ngamlagle. Manak nakpa skulda makhoi animak mama mapana larik tamba thare. Mathwai yauna larik ningthina paduna afaba angang haibado oirakle. Numit khudingi lanchenba mabungka machan ibem nungsiga khungi sanjabung lampak adu landuna makhoigi school adu tana chalami. Mama mapagi thaudang injariba naujariba angang ngaktani makhoi anigi wakhalondi mahei tambani. School dagi halaklaga chak toklaga para adu fanaba honaba numit khudingi kauba leitana larikta lining oijarami. Makhoi anigi mataudu uraga mama mapa anidu penjarami. School gi chahi parikha matam oirakle lanchenbaga machanupi ibem nungsiga nongmatasu khatnade. Chatlabasu sapminai larik parabasu paminai. Khatnaba chainaba sunglai leite yamna nungsinai mabunga machalga. Parikha matam oiraklabasu mabunga machalga anido yumdagi mapal thoktana larik parami. Mamanabada sanasi hairabasu imana chainiye hayeng parikha loiraga sanasi haina ibem nungsina mamanabisingda khumki. Ibem nungsina yadrabada mamanabisingdu ikairaduna mayumda larik paba chatkre. Nong hek nganbaga mamana irujaba loiraduna machagi parikha chatpa nangnaba machana chaba yaba chak ensang khanduna thongba hokre. Chak thongba loiraduna masa singdo irujabire. Fi asingba setpiduna masa singbu sak pijare. Mamana masa singbu makhong makhut hamdok hallaga school gi fi seng setpiraga makhut samduna school da thilami. Asum tauna masa singbu cheksinna senabiduna parikha thaba loire. Numit tara mangani gi matungda masa singi parikha haidokle. Masa animung makuk thongduna parikha yaurakle. Lanchenbana class 5 ni ibem nungsina class 4 kabani. Mama mapana masa parikha pastor pada harau jarami. Masa nipa lanchenba mapa ibungoda khungi sanjabungda horiba sana khongnangi maramda hanglami. Mapana masa lanchenbada khongnang adugi maramda haiki. Lanchenba naha khongnang asigi maramda khangu. Khongnang ase aibu hek pokpa ipa ibungo naha kina nabudawna khunna sigi miyamgidamakta pothanaba mafam oina thabiramba khongnang niko. Khongnang ase ichana landuna satpa matamda khurumduna satkadabaniko aruba sanagi khongnangni. Khongnang asina masa mareng jum launa ningthijana makalamna urabadi khun asida afaba oigadawribani. Aduga masa mareng asi kanglabadi khun ase awaba tagadawribani. Hayengwai ipana laikhidaba tarabasu nakhoi kanamatana khongnang asibu yalhalloidabaniko. Lanchenbana sana khongnangi maram pumba khanglabada numit khudingi sana khongnang makhong mapa yorakpada makhutna jur tawduna khurumjai. Khanghaudana khunnadugi nupa suningdaba amana makhutta singjang ama paiduna khongnang adu yanaba thaurang tawrami. Madu ubada lanchenbana chensinduna khongnang adubu kolaga hairami. Nate khongnang se yanbigano khongnangi mahuta ayoina yanbiyo. Asumna hairabada khundugi lamhenba suningdaba nipa aduna lauduna angang aduda hairami. Hoi chalo ada angang nena angang nangna kai khange ha nangna phanam haidina ju kan mangam laroine aini yamthalagadabni khongnangje adugane singoi tholagadabne chalo thuna nemda chalo
असुमना सुनिंगदबा अहल अदुना अंगांग अदुदा यामना तमथीना चैथाटलमी अंगांगना कप्तुना खोंगनांग कोंदुना लैबा पुक्चेल फत्रबा मिनुंसी खंगद्रबा निपा अदुना लाव खोंगबा मिखोलसिंग अदु खुनगी मियामना तारदुना चेंथोकनरगलमी तौरमलिबा मतौ अदु उबदा खुनगी मियामना पुक्चेल पिकपा सुनिंगदबा निपादो फारगा पुलिसता सिनख्रे अंगांग अदुना मबुदौना थाबिरंबा सनागी खोंगांग अदु कलहौई मरम चादना खुनगी उ यानब थौरांग तौरंबा कलक मिहौ चाउबा मसागी ओइजबता येंगबा मियामगी येंगदबा मिनुंसी खंगदबा निपादो अवाफमदा ताकी असुमना थौ लैतना थौ थीरुरबदी अवाबा नंखी हाबदु वारी असिना मयेक सेंगना ताकले।